daripada ilmu aqaid itu dengan sekira-kira yang menghajat kepadanya, yakni sekadar fardu ain itu jua. Jadi, meunyoe ureuëng nyang mendalami jalan akhirat, ya, hana geupeuhabéh watée gobnyan, yaitu di dalam ileumé nyang peureulée kifayah, teutapi gobnyan yaitu geupeuhabéh, ya, ileumé nyang meuhajat keupada gobnyan. Ya, kan ileumé-ileumé, ya, nyang berhajat keupada gobnyan, ya, yaitu ileumé peureulée keunan tok lé gobnyan geupeuhabéh watée geuh, hana geupeuhabéh watée keupada beulajar ileumé peureulée kifayah. Ya. Adapun kadar nyang wajéb fardu ain pada meununtut ilmu fiqah itu, maka yaitu sekira-kira meununtut ilmu yang diketahui dengan dia itu akan fardu taharah dan fardu sembahyang dan puasa dan memberi zakat, jika ia mempunyai nisab zakat, dan naik haji jika ia kuasa akan dia. Dan demikian lagi mengetahui sekira-kira yang membatalkan sembahyang, dan sekalian yang demikian itu. Jadi, menyangkut dengan ilmu fiqah, ya, menyangkut dengan ilmu fiqah, ya, yang untuk peureulée yaitu di geutanyoe beutapahami tentang, ya, fardu taharah, teuh-teuh nyang jeuet keu wajéb. Ya, watée tameusuci lé geutanyoe. Ya, beurangkat daripada ié. Ya, kan? Ié teuh nyang teuh geukheun ié suci menyucikan. Ya, karena ié merupakan, ya, alat untuk geutanyoe tameusuci. Watée tameurunoe teuntang taharah, maka lé geutanyoe taturi ié. Ka, hana nyan teuh ié nyang suci menyucikan, teuh ié nyang suci menyucikan lagi makruh, teuh ié, ha, kan, nyang mustakmal, teuh ié meunajih. Ha, nyan tapahami. Bék sampai eunteuk geutanyoe ka roh tapakai ié, nah, meunajih. Tapi seumayang lagi keuneuk lagi ka hana. Pakon tapakai nyang karena geutanyoe hana iéleumé. Nah, bahkan, nah, maka ketika ka na iéleumé geutanyoe bab taharah untuk tatu'oh, ya, cara lé geutanyoe tameusuci, ya, ukuran lah peureulée ka jeuet. Ya, alheuh nyan yaitu teuntang taseumayang. Ya, teuntang taseumayang, fardu seumayang geuh. Ya, padub boh na rukon seumayang. Nan, ya, kiban cara tapeulaku lé geutanyoe lam seumayang. Ya. Syarat seumayang pakriban, rukon seumayang pakriban. Kan? Ha, teuh rukon, teuh nyang kheun deungon sunat, ha, hai'ah, teuh sunat ab'ad. Maka taturi lé geutanyoe banmandum mata nyan, ha, seterus jih geutanyoe talakukan, ha, ibadat. Jadi, di dalam ibadat lé geutanyoe ka ibadat nyang tapeubuet lé geutanyoe nyan ka deungon ilmu. Kon ibadat tanpa ilmu. Meunan cit yaitu teuntang puasa, memberikan zakat. Ya, puasa lagée nyan watée ka trok buleuen puasa. Nyan lé geutanyoe bukan na ilmu teuntang puasa. Ya, kan? Kiban, ya, nyang jeuet keu bateue puasa geutanyoe. Ya, beutaturi, meunyoe bak surah geutanyoe ka na, ya, harta, peureulée tameurunoe yaitu iéleumé boh jeuet. Na tameugoe lé geutanyoe, na tameublang. Ya, na tapak peunaseun, tamukat, na keudée geutanyoe tamukat. Kiban cara takira jeuet. Ya, kiban cara, ya, taboh lé geutanyoe beutôi. Ya, meunan cit, Bak tanaman teuh, na tapeula jagong, pakriban cara taboh jeukeut. Nah. Nyoe, peureulée lé geutanyoe tateupeue, meunyoe tanyoe na hana harta teuh. Harta hana teupeu na teuh. Na wajéb teuhadab geutanyoe tameurunoe iéleumé jeukeut? Hana wajéb. Pakon hana wajéb? Hana harta teuh. Ya, dah pahé teuntang kupas teuntang masalah jeukeut, teunyata ka hana harta. Nyan watée geutanyoe hana harta lam untuk taboh jeukeut, nyan iéleumé lateuk dalam wajéb teuhadab geutanyoe. Dalam beuntuk laén, adapun kitab di geutanyoe nyang bak kitab lurus, nyan berarti di geutanyoe dalam tameurunoe iéleumé nyang sesuai deungon guru nyan. Laén masalah, kan? Nyoe berbicara jih, yaitu teuntang geunak meurunoe iéleumé peureulée nyoe. Ya, kan? Hana hék. Ya, untuk geunak meurunoe iéleumé, untuk glah peureulée nyoe hana hék. Tinggai beugeutém. Kiban cara gobnyan beuglah lé iéleumé peureulée nyoe. Peue na butuh waktu meuthon-thon hana. Hana peureulée meuthon-thon that, jadi meunyoe geunak meurunoe iéleumé untuk peureulée nyoe. Kiban cit hana treb. Kan? Hana treb untuk glah iéleumé peureulée nyoe. Pakon hana treb? Ya. Si hana treb memang. Meunyoe untuk iéleumé glah peureulée nyoe, hana treb geutanyoe ka jeuet teuh. Tinggai beutatem saja. Kan? Tinggai beutatem, taserius geutanyoe dalam tameurunoe siat ka jeuet. Alheuh nyan, iéleumé teuntang haji. Ya, kan? Teuntang haji. Ya. Uroe nyoe geutanyoe hana péng tajak haji. Ya. Na wajéb teuhadab geutanyoe tamiliki tameurunoe iéleumé teuntang haji? Hana na wajéb. Pajan cit, begitu geutanyoe ka na péng, ka reuncana taneuk daftar haji, ya, meurunoe iéleumé. Meurunoe iéleumé lé. Meunyoe tajak u haji geutanyoe, iéleumé teuntang haji hana, maka nyan hana beda tajak piknik geutanyoe, ya, keudeh u Arab ngon tajak haji. Bah lagée tajak piknik. Bahkan na nyang dosa. Kiban dosa? Kiban dosa geutanyoe jak keudeh? Karena meunyoe iéleumé teuntang haji hana, ya, nyan trok udeb hana geutanyoe peubuet. Nyang seuharôh jih gobnyan geulakukan hal nyang wajéb, karena, ya, hana iéleumé, maka roh salah dalam geupeubuet. Ya, kan? Nyang teupéh ngon ureueng inong, ureueng agam ini pakriban. Nyang payah tameurunoe yaitu mazhab nyang laén apa tu? Ya, laén daripada mazhab Syafi'i. Ya? Nyan peureulée. Nah, peureulée untuk tameurunoe iéleumé. Pajan peureulée jih? Watée geutanyoe takeuneuk jak haji. Ka daftar haji nyan ka wajéb. Nah, berarti geujak. Nah, geujak, geujak yum nan. Na beda geujak bak ngon piknik ngon geujak. Ya, bui beda. Ya, nyang peureulée yaitu untuk geumeurunoe beupah teuntang bab haji. Ya. Nyang keuh meunyoe kuasa dia, dia keudeh, ka wajéb geumeurunoe. Meunyoe hana kuasa, hana wajéb ka. Meunan cit lom yaitu mengetahui, ya, yang membatalkan sembahyang. Nah, nyang beujeuet keu bateue seumayang teuh, padub boh peukara nyang jeuet keu bateue seumayang. Nah, kan? Nah, meunyoe hana taturi ata nyan, nah, takot rôh takeureujakan, akibat na geureuhem lam seumayang. Geureuhem lam seumayang, nah, nyan jeuet keu bateue seumayang. Nah, kan? Kiban huköm jih, peureulée tateupeue. Nah, teungoh barô jeuet kadar kiban. Kan? Nah, meunan cit bak bacaan, nah, lam surat Al-Fatihah. Nah, peue huköm lé geutanyoe tabaca Al-Fatihah. Ka tateupeue baca Al-Fatihah nyan meurupakan wajéb, yaitu rukon. Meunan bagi cara tabaca nyang beutôi. Ya, kan? Nyan peureulée yaitu ileumèe bagi